Jangan dak lawas-lawas dibisi. Itu mewarisi pembebel dan mangalilo. Pujuran, jangan lawas-lawas. Pujian. Kita ini kadang kala mengharapkan pujian. Buktinya kita nih merasa benar. Bila hendak sarwan, baksi tuh menigejem baksi. Menghadap lawan Tuhan, Allah akbar. Lakoy belangannya kita. Tapi bila menghadapi ya kalau hendak ada tu acara para menjadi dua balik kita. Makanya ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Jangan dihut-hulut doa ini. Ada kekanakan ya Allah maaf ya Allah biha ya Allah kutangnya maaf benar tak itu bisa mulai suul khatimah nih tak karena menghulut doa. Hati-hati jangan diulah hulutan masalah agama jangan bisa maulah murtad bisa maulah suul khatimah termasuk ayat Al-Qur'an ini kena sedikit lagi lah. Man amila bima alima, siapa yang sudah mau mengamalkan dengan apa yang sudah ia pelajari dan ia ketahui dalam ilmu tauhid tadi, awrathahullahu ilma ma lam ya'lam. Allah memberikan dia ilmu yang inya kada mempelajarinya. Artinya Allah julung ilmu laduni. Ilmu laduni ini wahabiyah, pemberian dari Allah. Syaratnya diantara syarat Allah bermula zikir siri itu yaitu terlebih afdal bagi orang yang arifin, orang-orang yang kenal dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Manusia ini terbagi berbagai macam kelompok. Ada manusia nang beriman dan berislam lawan Allah, ada nang kada. Nah alhamdulillah kita damini Islam lawan iman. Nang dikhawatirakan kita matinya nang kaya napa, musiah matinya lawan gerendong ya kah, matinya lawan mak lampir kayak apa. Amunnya ada ngarannya min asbabi husnil khatimah. Salah satu sebab husnul khatimah itu nasabun tayyibun, keturunan nang bagus. Kayak Farah Habaibna Habib Harun nih Abud, alhamdulillah biblah. Jadi bila pian bibai ke surga, kami di neraka ambili kami bibai. Ya kala. Bila kami di neraka kada menjuhut jolon pian. Ya kala. Ya kala. Allahu akbar. Nasabun tayyibun, keturunan nang baik-baik. Itu salah satu min asbabi husnil khatimah, sebab-sebab daripada husnul khatimah. Kenapa? Karena pedatuan nang baik-baik itu pasti mendoakan duriat sedin sampai kiamat. Contoh, datu kelampayan duriat sedin, Masya Allah. Jadi bebinian afdal, bagus mencari laki keturunan yang baik. Jangan jadi keturunan sidin. Jejak sidin memang keturunan ya kala. Amun keturunan jejak sidin ya. Maka lelaki yang juga disuruh Rasulullah kan juga mencari nasabun tayyibun, keturunan yang baik-baik. Tapi mun seorang ahwal jangan mengawini syarifah, katulahan, pujuran. Ya Allah, amun ngarannya aja Saripah dah apa ya kala. Saripah Nurmaya itu Habib lah. Lain ngarannya Saripah biasa aja lah. Jadi ada orang nang muslimin, ada nang berislam aja. Islam ni pulangan, ada Islam KTP aja. KTP-nya aja Islam. Tapi lawan Tuhan kada tahu, sembahyang balang hadangan. Ada nang bujur-bujur Islam, nang kafah, sempurna iman dan Islamnya. Nah,
Kemudian ada orang pulang nang ahli ibadah, ada orang nang alim pulang, ada arifin. Han jauh lu banyak, lain pangulu arifin lain. Ini pangulu ipin ya kalau. Jadi bilang ngaran arifin itu mun kada makrifat memberi supan. Ada bibari bus diskutik ngarannya Saleh. Oh kayak apa? Amun anak sidin kan Habib Saleh lah. Tapi dengan berkat ngaran Saleh tadi ampih bibai jadi bus diskutik. Ampihnya biberkatil ismi, dengan berkat nama bujuran lah. Jadi maulah ngaran tuh bagus-bagus. Habib nih bingung, ada orang ngarannya siapa Beb? Ngarannya Mursalin ya. Ada lagi Beb. Haji Utuh bin Harwan. Ada juga ya kalau ada ngarannya ya kalau. Jadi ngaran-ngaran orang bahari itu antik-antik ya. Ngaran dem ini insyaallah bagus-bagus ya. Nah, jadi orang-orang arifin tuh afdalnya zikirnya zikir hati. Yakni orang yang telah sampai kepada ma'rifatullahi ta'ala dengan ma'rifah yang putus dan ma'rifah dengan ilmu hakikah. Nah, ada pelajarannya sekira kita itu bujur-bujur kenal lawan Allah. Coba pian ya. Kenapa yuja aku berdoa kada kabul-kabul? Binapa berdoa nak kabul lawan Allah Ta'ala aja kada kenal. Ada bebinian mau ucapakan lawan Pangulo Ipin, wahai Pangulo Ipin I love you berinting ya. Aku je Pangulo Ipin kenal aja ada. Musiah muhanya bebinian dalamnya lelakian. Apa habai? Kada mau kalau maulah Pangulo Ipin menerima Pangulo Ipin. Kada mungkin. Nang diterima itu kan kenal ya, kalau Guru Sarwani bisa menerima tapi dengan sebab kenal dulu ya kalau. Mun kada kenal binapa nak menerima. Nah Allah Ta'ala mun kada kita kenali binapa? Pakitan aja mun alamatnya luput maulah sampai. Mengirim memesan barang di Supi bipai alamatnya muslimin muslimat kemana matar? Muslimin muslimat kemana matar? Ka Masigit. Nah makanya di antara min asbabid doa, daripada sebab-sebab doa itu diistijabah oleh Allah, diijabah oleh Allah, itu kita kenal dulu lawan Allah minimal lewat sifat 20. Wujud, qidam, baqa, mukhalafah lil hawadis, qiyamu ta'ala bin nafsi. Kadang kisahkan baik ada. Wahdaniyat, qudrat iradat ilmu hayat sama basar alam. Jauh orang bari pecah sifat 20. Makanya belajar sifat 20 ini wajib. Ya kena ada sifat, kena belajar tauhid nang malala ini daripada sifat 20 nih. Ulama-ulama kita, pembesar-pembesar Imam madhab Syafi'iyah itu mempelajari sifat 20. Dan dengan ilmu laduni. Nah, ilmu laduni ini kena man amila bima alima, siapa nang sudah mau mengamalkan dengan apa yang sudah ia pelajari dan ia ketahui dalam ilmu tauhid tadi, awrathahullahu ilma ma lam ya'lam. Allah memberikan dia ilmu yang inya kada mempelajarinya. Artinya Allah julung ilmu laduni. Ilmu laduni ini wahabiyah, pemberian dari Allah. Syaratnya di antara syarat dapat ilmu laduni itu mengaji. Jarang benar orang nih kada mengaji dapat ilmu laduni itu jarang. Ada aja. Bila jarang tuh ranggang, bila ranggang tuh talus, bila talus tuh lumbus, bila lumbus tuh berarti kada ada dapat. Nah, musiah kita nang kanang lumbus nih tak. Ulun banyak menamuni kawan mengaji nang tadahulu nang ta imbay mengaji pada ulun lah. Aku jasidin kedusahgin mengaji behehimat, kami tulakan mengaji mahapal, tulak mengaji mahapal. Aku jasidin kedusahgin mengaji juuk toh. Aku baga dalam kamar haja ba'amal baibadah puasa babacaan ya. Bisa ay karena Allah Ta'ala memberi aku ilmu laduni sampai tuha kada alim-alim. Kenapa?
Karena dari dasarnya masuk ke kamar itu sudah kada ikhlas mengharap ilmu laduni. Allah kada memberi ilmu laduni itu melainkan kepada orang-orang nang al-mukhlisin, orang-orang nang ikhlas. Binapa kita hendak dapat ilmu ikhlas mun dipelajari aja kada ilmu ikhlas kita. Ilmu ikhlas itu dipelajari karena Allah julung seperti surah Al-Ikhlas, ngarannya surah Al-Ikhlas tetapi lapas ikhlas kada ada di surah Qul huwallahu ahad. Adalah Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Adalah lapas ikhlasnya. Kalau surah yang lain An-Nas ada An-Nasnya, Al-Falaq ada Al-Falaq, ini palak nah ya kalau Al-Baqarah ada, Ali Imran ada ya kan, An-Nisa ada, tapi surah Al-Ikhlas ada. Lawan surah Al-Fatihah adakah formulanya? Ada lapas Fatihah lah. Nah, ada juga kalau artinya ada lapasnya, ada bunyinya, tapi kada ada wujudnya. Nih, bahkannya surah Al-Ikhlas nih, Masya Allah. Hanya Ji Habib Harun nih pernah bertamu bun ilmu sebuku Habib leh, orang boleh paikat ya lebih boleh mengaku Habib, mengaku Tuhan. Nah, ada Ji Habib orang belah paikat bela jiran jadi haji orangnya. Bun sebuku juan ini mudahan lakas mati sedih. Hampir menyesatkan umat Rasulullah ya Allah. Apa Ji Habib datang ngaku Tuhan di surah Habib baca surah Qul huwallahu ahad. Ngapa artinya Ji Habib? Allah kada berenak lam yalid wa lam yulad ya lebih boleh. Sidin berenakan. Salah lo, luput lo. Tapi ada juga bang Habib ning berkisah sedin di hamuntai Ji Habib Harun ning boleh. Imam ini ketujuh minum yakut. Yakut tuh kan yakut tuh kan minuman sehat ya kalau. Kenapa inya imam maghrib ke isya Habib? Imam maghrib Ji Habib di hamuntai. Allahu akbar. Surahnya kan maghrib tuh qul huwallahu ahad. Sidin kada ingat minum yakut. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Yakut minuman sehat. Nah, ini gara-gara kecanduan yakut ya kah? Membahayakan juga nah. Siapakah imamnya Habib makmum gara-gara beli. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, la ilaha illallah. Jadi ilmu laduni itu syaratnya di antara syaratnya ujar guru bahari ingat benar tak? Mengaji dulu Jasidin. Kan man amila bima alima. Kan artinya kan alimanya tahu tuh berarti belajar dulu. Mun kada ada belajar guru kada menyuruh khalwat, guru kada menyuruh amalan, langsung belempah baca nak dapat ilmu laduni. Lah ada harapan, kada harapan. Karena dari dasar amalnya tadi sudah kada ikhlas. Karena galib pada mereka itu zikir dengan hati, sekalian kelakuan mereka itu zikir Allah Ta'ala. Nah, orang makrifat tuh jarang zikirnya zoharnya, hatinya aja zikir hati, kada lupa lagi lawan Allah Ta'ala. Makanya orang ahlul ma'rifat ini inya sekali hinaknya aja pahalanya lebih mulia daripada 1000 orang mati syahid. Makanya kita ini rajin tertipu dengan orang-orang ahlul ma'rifat. Banyak orang ahlul ma'rifat tuh sidin bakal lakuan menyembunyikan makom sidin. Kenapa? Lau zahara sirrul wali la'ubida min dunillah. Kalau seandainya nampak rahasianya orang wali, maka banyak yang menyembah selain daripada Allah. Ini ngarannya disebut dengan apa? Mengkultuskan ya bahasa ini yang lebih belah. Nah, maka wali itu orang ahlul ma'rifat itu banyak bersintup dengan perkara-perkara yang mubah, bahkan dengan perkara-perkara yang makruh. Karena sidin menutupi kemuliaan sidin. Kita banyak terkecoh. Di Ampel tuh makom Ampel tuh banyak orang berdagang. Di sana waktu zaman Guru Bangil
lebih 40 orang wali mastur, ada 40 orang wali mastur nang bersembunyi di makam sana, berdagangan, kadang kayak pura-pura kayak pengemis, nah menutupi makam sidin. Jadi guru bangil disuruh guru bangil disuruh menghitungi. Jadi lalu sin assalamualaikum itu ada nang berdagang macam-macam tuh, itu di makam Ampil di zaman sidin, makam Sunan Ampil, masya Allah tabarakallah. Makanya pian mun kawan nabung kumulakan duit, mudahan kawan ziarah ke sana, nah tinggi nabung ya barang aja berniat wali mastur. Ya Allah, ada nang mereka bersembunyi dengan cara guring ya, tapi guring orang beisi, orang guring beudu. Habis itu tu tanamu ayunuhum, mata jeneng guring, wala tanamu qulubuhum, hati mereka kada guring. Maksudnya hatinya berzikir Allah Allah, mengikuti irama jantung Allah Allah Allah. Ada nang pura-pura, bahasa kita nih pindah bebungulan, pindah bebungulan aja orangnya, tapi hati orang ingat dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Tenang ngalih pian. Waktu ulun di Jawa lawan Habib Husain Alwi Al-Haddad dipesani benar ketika ulun disuruh ziarah dan disuruh membaca Yasin 41 kali di makam. Pian cingkar tuh Kang. Kawa keluar sekali aja baudu bekami. Habis itu ada harus tuntung sampai hilang sandal bipah Ampil tuh. Hilang sandal. Pokoknya kada tahu diurang pang baca Yasin. Bah tuntung tuh kada kabus suara lagi, sakit rakuan. Ujar sidin, hati-hati je sidin. Di makamnya Wali Songo itu banyak lelakon ya belah. Lelakon nang kadangkala pakaiannya compang-camping padahal mereka sedang tirakat di bawah bimbingan walinya Allah subhanahu wa ta'ala. Ada nang mereka kada boleh bepandir. Bejalannya tongkat sebuting. Hati-hati benar, harus baik-baik sangka. Apalagi Nabi Khidir alaihi salam tuh bila biasanya datang mailangi lawan orang wali itu dengan wujud nang banyak digawi orang di benua itu. Bila di benua itu banyak pengemis, maka Nabi Khidir biasanya datang dengan wujud kayak orang mengemis. Kita nang tertipu rajin. Bila di benua itu banyak tentara, kadang Nabi Khidir mailangi dengan wujud baju tentara. Seperti Nabi Khidir pernah berilang lawan anak Habib Ibrahim nang bagana di Barabai. Nah itu dengan wujud tentara. Bila di benua itu banyak pedagang, kayak pedagang sedin. Bila di benua itu banyak buhan pangipayahan, bisa aja buhan pangipayahan ya kalau ada tahu. Ningali pian Nabi Khidir nih antik ya kasedin ta. Allah Allah Allah. Nih orang-orang nang makrifah tuh kita banyak tertipu rajin dengan wujud-wujud sidin. Makanya ada di antara Habib menutupi makam sidin dengan cara beruku lah ya. Menutupi kenapa jadi aku kada beruku ini cin nampak manusia belangnya. Ada nang warik anjing babi, nauzubillah summa nauzubillah, banyak nang kayak itu. Ada mereka menutupi makam mereka dengan seringnya bergaya. Kalau zaman ini ada ulun lihat wali nang sidin menutupi makam sidin dengan kata-kata carubu. Bersambet nang ampun lakian. Nah itu menutupi makam sidin. Apa itu kan sekira jangan tuh nampak kasyaf tuh terbuka lawan sidin. Lawan sidin bersambet nang kayak itu ceramah kadang lucu betawaan kena sidin menutupi makam tadi. Karena seorang wali yang sudah dibuka futuhat oleh Allah itu wajib sidin menutup aib murid atau manusia. Nah wajib menutup sih kada kawasing buka-buka kan. Makanya jangan hendak minta kasap-kasapian, bagus kasapian daripada kasap lebih baik. Amun kasapnya pacangan bisa sambet orang membahayakan kan. Membahayakan. Ngalih menjaga hati, ngalih. Assalamualaikum, warik namun buka, kada bukalah. Malang lah. Ini sudah ada
nang kakak itu hendak kasyaf. Amalakan apa ada baya ke pasar menangis kutiak-kutiak parak stres. Apa? Kada ada melihat manusia lagi. Anu guru ngapa aja? Ulun guru melihat orang tuh guru warik aja. Oh, jangan mengaku kasyaf dulu. Kalau pina orang tuh jadi ceramin seorang, ya kan? Seorang melihatnya warik berarti seorang nang warik. Nah itu ada juga nang kayak itu. Hati-hatian, makanya kasyaf tuh bisa menipu. Makanya jar guru bahari karamat tuh bisa muzillatul aqdam, muzillatu aqdamir rijal jadi menggelincirkan kaki para wali-wali Allah. Nah gara-gara dapat kasyaf himung sedikit tak berusok tok. Nah makanya minta nang jangan nang aneh-aneh, nang biasa-biasa aja, mati husnul khatimah, bahagia dunia akhirat dah, minta afiat selesai. Nangaran afiat tuh apa? Assalamah anil makruha fid dunya wal akhirah, selamat daripada perkara yang dibenci dunia dan akhirat. Selamat, dapat bini baik, dapat anak baik, duit banyak, awak sehat, atas bawah jahir batin karas, apalagi ya kalau jahir batin sehat. Hanya berdua tuh jangan mengarang surangan. Ya Allah, ya ulun minta ya Allah bahagia musim miskin deh bapak. Pas saya miskin tak gos. Kenapa berdua nang kakak itu? Karena ulun banyak menamuni ada orang nang bahisian anaknya itu maaf ada sedikit gangguan mental. Kenapa? Gara-gara ketika imbah kawin itu kada mau beranakan dan berdua hendak minta anak. Ya Allah minta anak kayak apakah anaknya? Pas juga keluar anaknya. Kayak apa beb? Kayak gitu juga aja. Jangan kakak itu. Jangan bila berdoa itu sudah pada hikro minta jangan ngalang-ngalang. Makanya Allah melajari Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Aku kada apa-apa aja bahagia, asal bahagia mesti aku jadi bini anom, tulus jadi bini anom. Ada boleh berdoa nang kayak itu, ya kan? Sama kata-kata itu kenapa? Li'annal bala muwakkal bil mantiq atau bil mantuq. Mantiqah bala itu diwakilakan dengan ucapan. Ulun pak aja kada apa bisa bini kada bungas asal setia. Pas bininya. Ayo. Kayak pas. Nah, itu tuh jangan diucapkan nang kada baik tuh kada kedosa diucapkan. Nah, nang baik-baik aja diucapkan tuh. Muwakkal. Nah, dengan kata-kata makanya kan kata-kata adalah doa nang baik-baik aja. Apalagi pian berucap tuh di hadapan orang wali musyah di hati sin maaminakan. Ulun guru doakan guru je ngapa ulun nih guru aja beisian laki ya Allah duit banyak pang guru aja tapi ulun menyakiti hati ulun guru aja daripada ulun guring di atas duit nang kayak ini ulun lebih baik miskin guru aja. Tulus lakinya menyakiti miskinnya iya. Nah, jangan kanya orang bahari bagus anakku nang beuntung nang betuah nang kaya nang sugih nang bungas nang langkar nang putih padahal anaknya habuk tapi itu buat putih sakanya tuha putih juga pong lipinah tarandam di banyu panas kadanya nang kayak itu lah. Nah dari inilah kata ulama idza arafa Allah taala kalla lisanuh itu bacanya kullu. Nah salah tuh barisnya lah kalla lisanuh ya kalau lu salah mana salah bahasa. Artinya apabila mengenal seseorang akan Allah Ta'ala dengan pengenalan yang putus niscaya keluh lidahnya. Nah bila orang kenal lawan Tuhan tuh berdiam bontongnya berdiam hatinya nang ingat hatinya berbunga-bunga dengan Allah hifi terus lawan Tuhan. Nah kayak apa kita belajar nih sekira hati itu bujur-bujur himung jalawan Tuhan dalam setiap keadaan. Nah,
Itu nah latihannya kayak apa? Itihinang di bawah kita, unzur ila man dunak, dunik, pandang orang yang di bawah engkau, fid dunya, pada masalah dunia. Likulli syai'in maziyah, bagi tiap-tiap seseorang itu ada kelebihannya. Wal maziyatu fil ma'iyah, maziyah kelebihan itu fil ma'iyah, pada adanya kebersamaan. Tabaka kumpulan nangka ini, masya Allah, ada jenang baik insya Allah, ada diangkat oleh Allah waliul majlis namanya. Seikong berdua itu. Di situ pulang untungnya, karena jar guru ulun bahari ingat benar ketika hati ulun ini ketika mendengar kisahnya orang wali lah, ibadahnya orang wali, puasanya orang wali, zuhudnya orang wali, ilmunya orang wali, kecil hati asa kada mungkin jadi kekasihnya Allah Ta'ala. Lalu guru mahibur nangaran wali itu jisidin macam-macam. Ada wali nang kayak nang qutbul aku tuh nang kurang kenal, ada ngarannya waliul asgar jin wali halus, ada waliul majlis, wali majlis jisidin 40 hikong seikong nang diangkat oleh Allah jadi wali. Arti wali itu jisidin orang nang kada manggawi dosa. Jadi ada nang diangkat oleh Allah, diberi Allah makam wali jisidin, ada nang 5 menit, selama 5 menitnya kada berdosa jadi walinya Allah nanti. Ada yang 2 menit, ada yang 10 menit jadi wali, ada yang setengah jam jadi wali. Yang ini hanya wali turun naik pangkat yang ini. Turun naik pangkatnya wali ini. Ada yang waliul majlis ngarannya wayah-wayah. Wayah-wayah. Bila musyahadah jisidin wali, ampih musyahadah jisidin wala. Bila bila beribadat waktu sembahyang ingat dengan Allah Ta'ala wali jisidin. Bila maksiat dicabut pulang walinya ini. Ya dimutasi terus, dimutasi. Nah khawatirnya pada saat dicabut itu nang mati. Ini nang khawatirnya, makanya ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Jangan dihut-hut doa ini. Ada kekanakan, ya Allah maaf, ya Allah biha, ya Allah kutangnya. Maaf benar tak? Itu bisa mula suul khatimah nih tak? Karena menghulud doa. Hati-hati jangan diulah hulutan masalah agama itu jangan. Bisa maulah murtad, bisa maulah suul khatimah, termasuk ayat Al-Qur'an. Masuk ayat Al-Qur'an. Sedikit lagi lah. Syekhuna Qutbul Aqwan Sayyidi Syekh Muhammad bin Sayyidi Syekh Abdul Karim As-Samman Al-Madani Madarul Arifina Al-Fikri wal Jaulan, artinya bermula peredaran orang yang arifin itu memikirkan Allah Ta'ala dengan hati mereka itu akan kenyataan Allah dan tajalli Allah Ta'ala dalam hati mereka itu, yakni semata-mata ingat hanya mereka itu akan Allah Ta'ala. Orang-orang wali itu kada lagi nang diingat hanya Allah, lalu inya melayani laki karena Allah, melayani anak buah karena Allah, mencari duit desan bini karena Allah, turun ke majelis ilmu karena Allah, bagawi karena Allah, beribadah karena Allah, lali dunia, bukan karena dunia. Kadangkala kita mencari hendak menyamani rakungan, kawin hendak bernikmat-nikmat aja, beisian anak hendak nyamannya aja, kada kawa. Karena kita ini di dunia habis makan parut kanyang, imbah itu kemana? Ke Jamban, ya kan? Ada kawa? Itu karena dunia. Ada kau orang makan kada ke Jamban, ibet bener nih tak? Ya kan? Makanya bila imbah ke Jamban tuh keluar, alhamdulillah. Coba bayangkan, ada kau bihirabian 20 juta jadi operasi. Ayah, nikmat. Saking nikmatnya dalam Jamban guring. La ilaha illallah. Apa dalam Jamban guring? Nya bisa haram dalam Jamban tuh bila beentri guring. Bagian belawas-lawas bila beentri. Jangan dak lawas-lawas di bisi. Itu mewarisi pembabal dan mangalilo. Bejuran, jangan lawas-lawas. Tapi ada pang bipai orang pingsan di bisi bipai. Makan jaring. La ilaha illallah. Jadi hatinya orang arif billah Allah aja lagi. Kalau ada lagi nang lain, nang apakah nang digawinya karena Allah. Nah kita latih nih, belum melatih juga.
Makanya lillahi ta'ala, lillahi ta'ala, lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Bersedekah karena Allah, bukan karena pujian manusia. Semuanya karena Allah. Berpakaian, berbaju sahajaku nukar baju karena Allah, hendak menutup aurat sahajaku, memberikan ini itu untuk mengharapkan ridha Allah, karena rezeki yang dititipkan Allah lawan aku. Nah, karena Allah berarti bukan mengharapkan pujian. Kita ini kadang kala mengharapkan pujian. Buktinya kita nih merasa benar lah. Bila hendak saruan baksi tuh menigejem baksi menghadap lawan Tuhan, Allah akbar, lakoi belangannya kita. Tapi bila menghadapi ya kalau hendak ada tuh acara para pemuja dua balik kita Allah ada betamulan orang wali setengah jam sudah sini mentereng tak gemis kita licin bulangnya masya Allah harumnya luar biasa. Nak kemanapian kunak sembahyang di masjid ayo bebulang sih bebulang, tapi bila keluar rumah biasanya puloi dari kita paling sembahyang puloi Allahu Akbar lumbus tapi kelihatan di bawah hanya puloi atahiyatulnya 2 atahiyatul 2 bib kayak apa kisahnya, padangan sembahyang di muka lawang bebinian lalu aja. Allahu Akbar, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi madarul arifin al-fikru wal jaulan lawan Tuhan. Mudahan Allah memberikan kita zauqiyah ma'rifah. Allah kabulkan segala hajah dunia wal akhirah. Allah bahagiakan kita dunia wal akhirah. Allah matikan kita dalam keadaan beriman husnul khatimah, masuk surga bi ghairi hisab, berkumpul bersama habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Tahalal min tarida al-Fatihah. آمين آمين يا الله. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منكم تقبل يا كريم.